Aski arumakipanaya, yatichiri, kullakas y jilatas. Buenas noches, licenciado, hermanas y hermanos. Nayaxa Soledad Villca Villca satätwa. Yo me llamo Soledad Villca Villca. Nayaxa enfermería yatiqta. Yo estudio la carrera de enfermería. Nayaxa La Paz sede markankiritwa. Yo soy de la sede de La Paz. Jichhüru yatiqañäni janchi sutinaka. Hoy aprenderemos los nombres del cuerpo. Jaqi janchinaka. Partes del cuerpo humano. Ukhama jaqi janchi aymara untañäni, kunjama sutinisa. ¿Cómo se denomina en aymara estas partes del cuerpo humano? Qallantañäni. Empecemos. P'iqi, cabeza. P'iqi. Ajanu, rostro o cara. Ajanu. Para, frente. Para. Nayra, ojo. Nayra. Nasa, nariz. Nasa. Laka, boca. Laka. Lajra, lengua. Lajra. Ñik'uta, cabello. Ñik'uta. Jinchu, oreja. Jinchu. Kunka, cuello. Kunka. Kallachi, hombro. Kallachi. Ampara, mano. Ampara. Kururu, ombligo. Kururu. Chara, pierna. Chara. Qunquri, rodilla. Qunquri. Kayu, pie. Kayu. Puraka, estómago. Puraka. T'ikni, cadera. T'ikni. Jarapi, costilla. Jarapi. Lluku, corazón. Lluku. Chuyma, pulmón. Chuyma. Maymuru, riñón. Maymuru. Jipilla, intestino. Jipilla. K'iwcha, hígado. K'iwcha. Yuspagara, jikisiñkama. Gracias, hasta luego.